Petugas Balai Karantina Pertanian Kelas 2 Pangkal Pinang, wilayah kerja Pelabuhan Pangkal Balam, kembali menggagalkan pengiriman burung kicau jenis kolibri secara ilegal keluar Pulau Bangka. Sebanyak 360 ekor spesies burung terkecil di dunia ini diamankan lantaran tidak memiliki selembar dokumen apapun. Ratusan burung kolibri yang tersimpan dalam keranjang plastik sejumlah 9 box ini langsung diamankan petugas Balai Karantina Kelas 2 Pangkal Pinang ke kantor mereka usai dipastikan tidak memiliki dokumen pengiriman. Penggagalan pengiriman burung kicau secara ilegal ini saat petugas THL tengah melakukan pengawasan dan menemukan adanya sebuah alat angkut berupa truk bernomor polisi BN 8628PR, yaitu dengan muatan mencurigakan di tempat parkiran keberangkatan Pelabuhan Pangkal Balam pada Minggu pagi. Spesies burung terkecil di dunia ini rencananya akan dibawa ke Jakarta. Petugas kemudian memberikan label dan segel karantina pada kemasan box burung dan selanjutnya dilakukan penahanan. Burung-burung ini akan dilakukan pemeriksaan laboratorium untuk mengetahui ada tidaknya penyakit flu burung. Apabila diperoleh hasil negatif, maka selanjutnya akan diserah terimakan ke BKSDA untuk dilakukan pelepas liaran. Burung-burung ini termasuk jenis burung kolibri dengan jumlah 360 ekor dalam 9 box. Kemudian oleh petugas kita dilakukan penahanan. Untuk selanjutnya, jika pemilik tidak dapat melengkapi dokumen persyaratan ini karena termasuk jenis burung yang dilindungi, harus dilengkapi dengan dokumen karantina dan dokumen pendukung dari BKSDA untuk dilakukan. Dalam rangka menjaga kelestarian sumber daya alam hayati hewani, maka terhadap media pembawa burung tersebut akan dilakukan tindakan pelepas liaran bersama BKSDA sesuai dengan Undang-Undang Nomor 5 Tahun 1990 tentang konservasi sumber daya alam hayati dan ekosistemnya. Dari Pangkal Pinang, Bangka Belitung, Haryanto iNews melaporkan.